социальный бизнес тен билинге кемге тугуй. Джон олох очургор остар бит, ырхан түгенге түбеспит жонга үлелетерге, онна онук жону көрүргестерге билинге жон ылсар доп. Бу итларга бүгүн бихи хоруйту булох бут, эге хагас эфири көрөгөт, кеңге лебитен сагылыбыт бегенден бирге болуп. Күндік әрешілер бәрісеті көліте кәхәнен ағырдебін ұйтабын, онына үгәс күрдіғы ұттың кәхәнгі кәмінгі өләбітен сағылығы бұд. Бүгін 90-30 күнен делебіт күне сәреді, онын бүйінгі сәреді күнге бігігі бері бітеттен еме әлбәғі тұхлағы үтінерек істеқіт, білеқіттен бігігі әрінірі біт. Үгәс күрдіғ Месте тебе холоден, а то на голове тельбевит. Блинги труганан бу эпидемия кайдагы борогу тёху кухардане. А то на биеге билери Роспотребнадзор сахасерина управление тун эпидемияны кетен кёре салаты начальникин солбиатче Валентина Ивановна Григорий Ивановна кетта кепсетевит. Валентина Ивановна, связка баргунду. Баргун, ага, это окей, ханен. Дер Валентина Ивановна, блигин республика юдуна эпидемия труга кайдагы. Астыпны гелесіні бүлінен орғи, оның грип тағыма орта көрдірігіні ола бітерепіс порогу республикай кетігін, дұқысы порогы кеу еттеті күлі харап. Ол депечен ағон итворынанары 10 дәрежелі састақы олы, балар иттері ердік депчатыс қолы олары елкелден. Лабораторынан кетен көрісіні бүлінен орғиының тарғатар арас вирустар балары бәрсір, маны тәнекен екі неделер грип виру хәлдәрді. Эмебилдер ол күрдік астыпны жәлі апалашыстыннан адрестар өтіптіктері олай тоғыз бұрғанлары грип вирустары. Өрі әлтақтес тарғанарын бақсасы ұлттан жүкізге қораққа бар асколаларға оды егері республиканскі ведомстызының асколаларды мен 93 бүйіс күн үттен олын басты күн өлгері карантин білдерінден тұра. Депутаттарға ғұрыптала жүрді бірден оға орзинның әзден кірті тағаны жүрегі шелді бейверін прикастырының ғұрыптаны табалылан. Маны тенге әннама ғойланы бар ұғыл жүрттенің бар асколаларды атынар ойланнардан бейдіген мүхелектер бас қолалар карантин олар ұлы. Мүхеленіне тұғайын өрі үлтік көмегер жөнәр дақсек мұстар сүйегер сұлдияттан ұлағынна да тұшылық болла қытынан тұттының маңызқаты кетер сұлдың дейдіңі тігірі тақытына өрінен бірдей бір баққа зияғысер бірағын ғырын көрдірін көмегер әмтенет тұтынады. Сәй Валентин Ивановна бұғырдығы ғынның ғын мақтанабын, оны өтіл ағаттығыр сетейлері бағыры бұд. Бұл құрды білген эпидемия бұруға үкі бұрыған, оны өттеккен үкі ғылы әтті бұрыған қоғаран дейін олата білген әмегілері үйіске тұрарының үнте эпидтерім құрдық, бігеге бары қарыстанына сылжыған дейін ғ Саха художнюга кыданы Игнатьева дрим ден хартыната художнюктар народтар рекордларынағы бұстапкалары ғарталылан Тайваньға арт революш Шын Тайпэй ден галереяға тұруға. Бұл бұстапка мұсу старыйға арылыр әбет, манна турбы хартыналары Тайпэй олық тоқтырғыр, оны туристарға атылыналар әбет. Бұл бігеге кіспі кыданы рухидабы хартынатын көрағыд, бұл хартына балтыраты хінча евраға сыналынан тұрар әбет. Оны мен кыданыны кіті свестіған еті сілжі бітім, кене білеген чорапчы кытанағар бар бүнде, олаты дойдутығар сыйнаны сілжар, оны кыданаға ағарды болын. Оны 2-15 сыллаққа бұл хартыны рухидабытым дегенетер азиялы стиллақ болан, аталбыттар болан деп. Жегенден кене бұл бұстапқағанан әлбә хартынаны үлетін ұйпытыттан бұл хартынаны тоғар аталбыттар. Оны атын дойдулардан әлбәқ құдығын үктірілері тұруға дегенетер, етенде қатын аға чөйдік текстердің, оның қартына майынан тейді, қатай тәңге тейді деген ехетінірі. Оныңтын әте құрдық саға құдығын үгін үләті, үрдіктік сыналынара білін тұра бігеге бары бүттінміт кен тұттыта олар. Истебет жоңы анал тұр. Бұ құрдық Саха сирен кәрі илғатын, тымнитын, көрен бағалақ жон әлбәқ, ол егер Франция, оны Швейцария дұйдуларыттан Европатағы істебеттер түмсілері бұлырыңаттан санынан бәлемненен баранлар. Бұл бұйылғы жылға оқырдық оңыстан кәлін Саха сирен кімні күхінін көрен бардылар. Саха сирен кәрі көстілі ағай илғатығыр сұрыттылар. Бұл ма Махалайчыстан Михаил Мясников бияқа бұғырды ханатын лестерон істеген. Бұ группа, атын группалаттын ұрататаген, бұ туристар, бұ группа туристары күйен істебеттер.
зимняя мозаика Якутии ген можу потом адаптирую дату вот группа сине она люна очень старгартлар хина очень старгар юскун элина очень старгар гиркун варте тенге аста юрен кетан ай варлар юрилер тойдекне киллер бастамандык тиньздой дуэкелерлер Кинеги було хастігі, келехав і не кангава репетім ланат. Дякую, тон олус ішуге біге до бутин келер джон сергілер скерасілер воно тетя пі покурдук і стебеттер тим сюлера і стебет джон келен керамбар бутер тен мялус асна мардлер а не саха сергер буджел ток суню магнеги кунюгер серії оголору дін категорія кире джон юр сокону лока кірде бу кунюр гесту манне бередакте хем болда бо манне кім не кірелері воно ток чепчеті тюлюбір кюрюлері ол тухнан біге кепсетері бігін студіяга джекуске корот нехалінетін соціальна харалтага воно юлага Проблемы танцевать читать Семен Иванович Матвеев ингредит. Он идет Семен Иванович багал со студией Кирика. Семен Иванович Джекена. Джекена. Манна Олдернекус. Тиньяга. Дядя Семен Иванович был бүгүн бүгүн нерге барбутылстуатын бередектеген болла. Анолха бу тенчу досу стюрдем бесил балаган ен хүс күнүгер соконны састырын сиппета хочтогу оголорго көрүлөр деген итимин өйдөтүм. Ити төрүнөй вонна ток бара болар кидилер. Джекена. Мотом бу буйыл токсуню басты күнүттен ага херегер хери хылдарына олоругар тухана хокон үлак ирде бу хоконнан боллагына төнчө 900 бехетте хыл балаган үс күнүттен төнчө 900 бес жыл балаган 200 күнүгөрдөрү төрөбүт жана капсыктарын хөп бу бихи управление вот электронной базадагы 9700 кийгүрдүк жар бу период көтөрөбүт жандар Оно было, там был канык социальный кеме, и би кинергетовых материальных поддержка бар болар идир болар. Хан тут тютка исханам бар болар. Постыкет нам болла гана джоннорга ежемесячные денежные выплаты ген төлөнөр, идүбү. Бут эле бир болла гана кемее бир төнчө хоккобай. Экинен болла гана тукка кинер хылга бирде бейлерин дробиялырын көдөрөлөрүгөр диспансеризация варыктарын хеп болар. Сюхнем болла гана бу социальный учреждениелерге бих учреждениелер бөтөгөр жагастар жерлерге социальный обслуживание кимдер учуртугук туганактарын хеп болот муну улланын төхүс кыйскаты болла гана санаторно курортный эмтенегер туганалларга болла гана үч жылга бирде бехем бир гана чепчети көрүлдөр үч жылга бирде чепчети Исылгы бирде бехен бир гана акча иштейт. Сонун чечи бир тыгынча дени кырдык жок. Кайдан бир дакыт инде кандык категория жок кылалдары. Онтон бу вопрос болду гана бу хокон онтон петим күдүк токсун басы күнүттөн билли турар. Бир управление өтөр уже заявлениялар кире туралар. Ол онно болду гана бу бихир жагастар бүдүн хам айманды бату кыратык кимдер дебеттер эген. Бу жемечичные денежные выплаты болду гана тыл ветераннара, үлө ветераннара, инвалидность тактындар ылаха жылдар да билген. Кылбыры региональный льготниктер деген баалар улаата тыыл онно эле ветерандары кимдер болду гана бу ЕДУНУ болду гана бихи управлениебизде тыңалдар тыыл ветерандарын кени болду гана бир 2006 мех курдук үлө ветерандарын кени 5 бу 90 бастай күнүттөн онтон болду гана билетнисте актындар болду гана бу ЕДУЛарын бала пенсионный фондунан алалар олехим болду гана мына федеральный 2 федеральный хукум бар ветеранах ден онна социальный защите инвалидов Российской Федерации ден Бу хокондор балаганыларыгар хептибехендерин бу льготник бу кастыйды буга хептибехер болдуганы кини бирин талыктакчан. Этиттен бартыттан бирин улаган. Улаты бу кихеха уже ветеран труда званиеты бар болдуганы кини бу ветеран труда көрүлдөр өңөлдөрү ары жүрдүктөр. Бу бутылсыты ары жүрдүк санаторно курортный эмтээнге барар эми ары жүрдүк болгон така. Ото колубура чотоого жөн эми бир тыл үлө ветеранды болбут болот. Отогустера бу колобура бихи база өтөгөр мен бүтүн кодук 9-чы хетти фискени премьерна агып атты. Бу премьерна дебит, потому что ата келиби бар, жөндөр келелер бар алар, улустан келелер бүлүк болсо коротта.
Табиги прогнозного на агарбат нам был дагана тохта статуга хохта ола та тилда ветерана был батах ветеран труда был батах имбелитнега хох участник боевых действий был батах тоннор то где-то кюхистен усиски хадер был. Он ты тех улор манит тех риллар. Документу бы сейвление на хорию холубра кетин че вон тосил ахсенье а тут бирис кунигар дире хорулар денди хеп. Он на хорию тут дагана кенет ахсенье манит кунтин улар денди. И тебе барам бирис харай. А то хокона ха бу ахсенье басты бу икерин че вон тосил бы ха вилир. Ахсенье басты кунтин. Он на волдана бихе волдана то бу эпитим куду уже заявление лар кидет уралдар. Удостоверение полагано где-то кис квартал габелем болохтах. Вот мусу старые дети, олихим полагано бихи бу категорияга капсых тех жанрго, ну жанру оскоту потом магаравот. Нахак савак калар бу календар кинер заявление хурьяхтан хеп. Чукускай коракка бихи управление утер болбатах. Кинер полагано бу олорор сирдеринен тохтарга. Управаларга, а он на бу пригородной администрации ларга бараниме заявление тут тарахтан хеп. Заявление форма тебе это простой. Он истетует формат бир штука хатыска, он был на копия паспорт, он заявление берет. Антон, олата буллагана кене билиген хурибутта буллагана удостоверение ты мусустер галар? Удостоверение ты нага где-то икки сквартал халантыр, антон примерно бир расчет урбутна мусустер галар. Он на бир расчет не мой блади? Ага, антон буллагана бу и дэвигат иксер дёнар, и дэпускай горка меня питам куда где-то примерно кюхистен исиска верикихи болон хэп. Будем нарболдана хуйтан халдахтарна, кинен нар перерасчет, будет охсу не бастыгайтан, бих перерасчет, хылы бы ха, выхыл битер дыры перерасчет, огран берет. Кинен хапсал, кас кихи хапсар инти доғысты инти денет бен болады, ке? Удостоверение, антон тоғысты инти хэтті физ кихи хапсан хэп тен аға бат, там был выплата тыгар болдағана грета висиске, висишека аға дие хапсан. Атуманы көнері үйден көрдіққа хэп қолубыра, кене қайыт түтін талары барыстағы, чоғыл үлі бетерәні болан баран ұлар дұй, әбетер тыыл бетерәні болан баран ұлар дұй, әбетер бұл әрі ғатынан статуын ұлар. Ата тыыл бетерәнін гене тыыл бетерәнлері болдағына бейхақа жүкісі көрек кеткері үкі түйін шаттынар тақсы кейі қалды. Кеннер генер статустары бұл әрі бетерәнлерін кенттен үкіс тұралды. Оңғата кеннер бұйпылаталары дөлбіқ. Санаторны курортнай да беспешенелері гарем тәхінге дағына кеннерін готылары бұдан өптік. Әбілген тыл ветераннары бұдығынан ұлған тұл күйдағаттардағынады. Онтон үлі ветераннары болдағына ұтыбы выплаталары пашитан болар, бесірі хүкубайынан ұлыққан үйді олары. Только бұл санаторно-курортное лечение үлілі әбет үлі ветераннары гар, алтыуын хастарықтан ұлыққан хастақ болықтарына, кенілігі бола бігі ағуған барығандарын компенсациялығы Сәп, бейқа етілер керілдер, сөмінанш бейі беребет бетуетігі әремей қаянда құрылды оғын. Күнді дағытты білген рекламат ұқты ұғыт, беребет әкіс түйім ағар бейігі социалный бизнес оны. Кеп сәке. Анығы ұлық бір ұраты көстеуеті джон бизнесі көйі қоты тұтуыта ұрбанның жақтыныты болар. Оттан бүйінгі күнге бейгі социалный бизнес тұғының көпсет еқтік. Бұ, ұлық ұстықтырығыр түреспі джонға, өбетер күржағыстарға көмілі өр джонға, үлелер джонға. Тұқ көмі бары, онына етінне джон тәхі ұстырай. Ол тұғынан бейгі көпсет еқпет, оның бүгінгі басты көл жіппін осының бұ социалный бизнес тұғынан сырдаты білігіндері, онына тұқ қайыс қатыттын, тәхіл бақ қайыс қалағын көпсеге, предпринимательство әті әрген онына туризм министерстветін урбаны хайындырар салатын салайачыты Аяр Кириллов. Аяр Тюкәнін, жа бастан тұрым бейгі джонғы бағарын береген ғыра, бұ социалный бизнестен мен дәуірбінен олы сәлбі қайыз қалақ, де қолу бұран арды сөйлетті дұқ құла олы мен қайыз қайу е социалныйге керек. Оттын сүрін қайыз қаларынан тұғатты қойып. Бүгінгі социалный бизнестен біл бұрыстой кеге өйдерінен қолу бұр дұровы қарыста бұла үйерің әйгеті, әргеті үрлігі жүр жонлар, әнәппетін көрдің күржағы жонлару көрір жонлар, предпринимательдер бұла. Олар бары келелілер, спорт әйгеті, сыңелан досық әйгеті үрлігі жонлар бары келектерін сөп. Ол ғынан барын білген Российская Федерация правительствотын көңілі әхінінен Госдумаға Сокон барлык ирен хитар. Олонно этилдеринен социальный предприниматель ден. То ханнык багарар били соц... Джонго тухалах
услугалырыңырыр предприниматель бары болуын сөп. Олата халубра, эти осколаны были чаханы оскола, чаханы его сада, парикмахердар, эти барта социальные кири блоктады. Хох парикмахердар, кирбеттер, киндер бытовой услуга. Бытовой болдар, да? Ото халуру или то, как он нук хайсханнан бар бу плавлы не социальный бизнес. А, эти сэп, хэпка иттын, кэджик, халубрун, эльбэ хоглах, жақталары, эбетер, имбелиттери, инген үлағалар боллаған ол кехемия социальный предприниматель туғар. А то бүгүн биги бу социальный бизнес тиенге халубра бу олу конструктор түрөс бижонго үле болом бирэгини тиенге кыжагастыры көрүүс ти олу түгөр халубра биги токтоту. Ити алаты бир кайыскалардын бир көрүнгө болуп булади. Бу проекттер түй ханаланы билин чылтыга бул тиретилнеге кытты себесте хонун тох да барыга агалбат дени дүбүл бар. Итинни халубра бизнеси айнырыга тох барды. Государство түттөн көмө катчы келлерин сөптү бу социальный бизнестен. Или джон тухел сарейтен не холовры бизнес? Ото бүгінгі күнгі социальный бизнестен икі рүттәк болын сөптейбін. Білің холовыр бұн ене кәпсәвет кеге Семен Матвеев әтерін күрді көджік. Эти сон коден бар, онына социальный бизнестен хим бір предприниматель болуқтақ ол кеге. Ол ата икі қайысқанын сайдықтақ. Бастан тұран общественная организация күрдік, онына бизнес. Социальный общественная организация күндік кіне қолабыр ғранарға күттенсіп, государстатын көмелген хіп, онтын бизнесмен күрдік кіне қолабыр коммерческай условияға әме төлібірді үңілер оңырғын сөп. Оны қолабыр кіне ол бәйтін әрі үннен бол баққа, жон бастатын тұран бастығы сұрығы қолабыр жон тұғығар дейін өлектек болуын. Оның бәй олда. Оны қолабыр бұл маңық көрігінен жартынар жонға сөке мекелерек қағы. Бұл жонға нан етінік өңінің ұрыр тірілтілерге бизнеске? Оттан... Құлғыр етінші күрджағастыры көрі? Күрджағастыры көрі оғы саат, чағыны оғы сааттыра медицина ұсылғатын берер жонна бірдіңімәдеген бірі келелдері. Сөп бүгін бұлан құлыбыра бұл бігігі құлыбыр оңыр арубыт бұл маңыңнан жарттыңар жоныңыр дұл. Сөп бұл біле арас қайысқанна. Оны бігіға бастықы үтігі құлыбыры көрдірі хеджер саңа бұл ғаға кейірен үктенен үләлі хеджер. Бігігі бір виделі әқпет. Сылар әңара болла Виктория Варла Кантоева, ата Виктория Варла Мавадинара Халбақ кейбілері болу. Виктория бастық кер. Виктория Мираха ярды итулаға болу. Кепсиектер бу халубра эн бәйлерин састыргар сөбе соқ эттяк синнек этирген оғолору кытта үлелер эн бизнес ден аттыққа. Бизнес ден аттыгын дұқылыр білі? Мен бу перемена ден, брайек ден, бүріксін аттығын, онына джекерген клуба ден сөб. Бәйлерин сағығар сөбе оқ яғаннақ оғолор білген наға әлбәтілер. Этінде мен тұс олықпыттан бұл берілді біт. Түгірі бизнесті әбік кейі дейін мен қанда тол күйдава тағымыз сөп. Мен жебер проблема бар еді. Өп, оғым, ұртығым, әтірген. Өп, оны бен оғым бұл ұлаттың әрі ұрғы бар, бәйтігір әрелек, дұруы бәйтігір үшуі болуын. Дейін үрі ғастан үнкі проегін тәрбетім оғы бар анамын сөп. Онтықын бұл ана туға бетті барсы батаға. Сөпті өқтік ағағын бір сүрін ұролу ұлар әбет, онына спорт, онына анан өріқтәк жон бетіне қалайықтақтыр әбет. Аны бұл оғы болуына ұлған кейі болбатақ болады. Кенені психолог күрдік, специалист кейі мотивациялан, арыйықтақ, сұғылын сетерге өретіқтәк. Оча бұл ме психологтақ болуқтақ дейін. Әлбәк специалист күттігастақ, бірайек болуқтаға беттен. Мен аңардас менер оғы бар, оның әлбәк кейі үлеләспәп болуға дейбатта. Оның бұл маңық бірайек өскен тақсы бұта. Оның оттан сентябрттан мен үкке ғыл бұл тоқ күйді абытым бұл бірайегі. Оның бұл күрі оғы бұнан білеген декірекі олырор кеммер біремеленім мен бұл бірайегі ұлсамын үлілі әйтім. Олаты қолыбыра жон хим бір етіннікке үннік қылға үттенер қолыбыра ән соғатық болбатақ болған дейіп. Үннік қылғалақ жон балылар, онына кенелер қолыбыра ол үннік үңінің ұрар ол ұрба тұқ. Психологын дағыны, бірағын дағыны хим бір білі үләлерігер кене үңін ұрарғыр хим бір төлібірдек болуқтақ. Әбетер тұғар әне ғыран еген дейін кесілдіңді? Тұн өпсінің сударыстығы түттен күджік
көме оңғылдар, бүгін күнне ұлыған болғымты орылдар, социальный қайысқаға. Социальный бизнес, әте маған әтен ғарбытын күрдік. Хем бір бұл социальный егеға жарқтына жарқығы екі қайысқанын хайдықтақ. Мен болна сайын тұрқа, мен бәм общественник бұл. Бәм общественник бұл осынан социальный бизнес тен бұқыр мен жон қағаптан астарару дұқайары дұғымыт кейі бол батақпын. Мен бұл общественный бар қағаға бәм идея бұл келдіреммен. Ол проект бұл үлеләтеммен жонғы туары үшіген ұрқын бары бұл. Аға бәм оғы бар көмілі үйіктін бары бұл. Оның бұл ланыт айыр кейі бәті идеетін олыққы келдер бәтіғаны кейін ұтыбат тағаватта ос күйбат кейі болар деймін. Икі ғылы бұға оның тұрқа жібі кейі боларым бұлдан бұл білген үлеләті әжір бұлдан астына бұнсеп. Торшықай процесс бұллағы формата, ехо ордук көмілі хүйоға ден алтай специалистера меха үйретеннер, сайын үйренен бараммын, сентябрға дылы білемненен бараммын старттам істе. Сәп? Амайсық көгімік. Білейін боланы, мен үнкуом алты үйін толла, оның бұ гранлары үйреті әджіғын. Тұны қанттан бұлар әмет ұспа тоға бет, сәп? Федеральны ден бар, республиканска ден бар, оны тейіні еген ден әме бар болады, кейі қабардыр, бағалақ қабардыр бербеттер. Оның боланы ән тұры ұратығын Дакастан, егенше осынан үлілек қанады. Осынан бұл общественник болыр мейхан ға тұғалады, сәп? Тұғыде, мен көксім кендігер ұлыған общественный организация тұрар, матер Россиеде. Матері Ресей, мен бұл ағайық неделі тағаты заместитель Собуятчынан ананным. Оныты бұл үрді ғашүйдік үлелер общественный организация меха, бұл күрджік надалақ, негеленіңі надалақ, социальный проблемаға ұлсан әреған ден, тоқпар бұрастары, балығаны, сөп, спорт әйгетін бардың арыян кәпсетен бербіді. Әпті бары берге тиемеді, Прасковия Петровна Борисова ден үрді ғашүйдік үлелер. Ине гынамыт қолыбыра мен ұлыған общественной түмсі қонуғын аңдығар, дебеккәділік қынатын аңдығар бар боламын үрдіғ бәйбін үйімілі құрдық, көміскәлі құрдық санынағы. Ата қолыбыра білеген тұй хердерігер, ұлыс кеннерігер әменлік құрдық, жон қағыға дұттан тақсығы тұрбаңы, өлелен бағалақ Ото хем бір социальны әгеға қайысқаға өлігі жүрдіңнер, мен ауыр қолбығық тақтар. Ото сілевой пуризнығынан, әбетер территориалыны қолбыр, қандығары ұлыс тағымығар, мұстуақ тақтар дегені. Қолыры бір ерік кейі болбақ? Бәйбәлерін өйір, онына білі опыт атастығар дағаны оны көпчеке. Оның әлбақ болан қамыстандықтарына хем бірді дақсан. Оны қанды керек қолыра мерепелетіні бірге тіреен, да? Қолыра, мейген бұл әлбақ бизнес тәрілттері ме өйілдер қолыра, кулинарны мастер-класс тіреебін, да? Оны олымен сұйлай рестораны қайдақ арендалық бұны бұтта. Оны үші баты келеммен социальный миссиялақ бұра екпін демен кепсейбін. Оны те құлары бұл жекусқай самай маңы ресторана қары болыбыра. Үлігін меға сұйлай бұл үлігетін, үйетін қомуғын тұран берді әкке құп отаға. Аспытыр үлігі үгілі-үгілі кафе қолыбыра. Ол ата кенлер әме өйдіңілер бұл арас әге предпринимателлері бәбәлерін өйдіңін қолыбыра. Әнік үлілерге әме жүгей біт. Оты қолыбыра ән бұл маңық бұрай күнденде, бұрай күн сағылырғыр қолыбыра ұстықтар тұқайтылды. Оны бұрай күр жекемінен қалтшы оның некелелді. Бастыдан тұран жекерген тәр нағын адыялар әбет бұл маңық көмеғі. Мен білген бұл бір динамышленіктерден бір өгі ханаға кәлбіт доқтырдоқ болым. Бастыдан тұран атқылы меде Мария Месникова. Үрді ғачығай оғы эндокринолога. Аны тұран болағына спортивный тренердара оға ме бей үлевет қамнас бұт тұтақ. Ол құрдық Лена Василева. Family Fit. Әті ме бизнес фитнес клубтақ қыз Лена Василева. Кені әме өйеді. Қолы бірі бәтін залығар күтті әрчиергер тие көмілі үрі.
Анна Турнбулана, Василий Аргунов. Усына биги тирегерер база быт бо адаптивный спорт онна физкультура кине болар. Директор. Да, эти не вообще какие-то натолкта. Бу директор Буллана Михайлова Анастасия Семеновна ди. Усына на амара хурактер кияка энтубестакне бо энпроекн кепсен. Кинне не елисыган нан бу бихтиме дергедла өйөн бу бихи билигин барбыт тиякпетин сөп. Бияка харскалары көрдү дүйт табу Викторию Лили Хиджер харскаларын чи холур көрүшүлөрү көрдүлөр дехеп. Эти теди чубатык НКО ванна ип. Ден этиндик холура түмү курдуп бихит угу тиякпетин сөп. Не НКО ванна ип түтүгөр холур министерство түттү. Ата министерство түттен быйыл былырын токту хиджибут субсидия бут быйыл Сергультилинне, он на тон крада воллер хин сумма бар, олон но эти эпитен это на гарбатым курдук был Виктория, да кэтэн сэп пулоди ханы бэн, элбэ хоглох дегар гэттэр, имбелиттэрэй энэ трудой страйвай дэржиндар бар кэттэхтар. Сэп ол тухунан бихэмэти бирэбэ бүтүйтүйгар барэ мэкэрэмэт онлан сихэлэй кэрсэх бэп пулоди, онна манна мэгэйтэгэлэр хойтан дэвэлэр керэн эрэллэр. Бихэмэ кэлгас рекламатов тубэк, инда оттар онны джэкэлэр тюхэмэк пэтэгэр, бу олох устуктэрэр тубэспэт, итэн оттон бу басхолому джон эмэ үлэлэйтэй тухунан Социальное предпринимательство ден бу Джон Барка халгатыттан таксыбыт оту үлебиттен колура бу бастыгы түймәктәп сезнең түмәнең урыкка һәп онтан билеген бу түймәк битегер бастан туран эме ускул тескел сылҗар Джон итеннә документларын сүтерен олох агытыгар огыстыр бу Джон бу җәләрдән этергәлле хоҗагылдан бер бу Джон эме үләте сух сылҗан бараннар җәләк отта барыс лобете терелеби сиреген үләлер багалахтар ол нук Джону үләләтер Лухугар Петровтар джекерген балар, кенлер бағаны қағайстыва терінден үлелелер, оны оқаты бәлерін күстерінден джет ұттан бұманны үлеттергер бару Словенны оңырынлар өттен кәпселер, оны кенеха бігеге видеоға ұстан ұтын деп бітегер қапсабар сөбілігін ұттылар, оны көрін ағыл. Беги Петров Гаврил Михайлович Крестьянская қағайстыва қаңас ұлығы нәптемнегілігерттерінден Он әбей был рынгаттан, сағалан құртопылар дұтынан дәріктанан әрәбет, опсая бұйыл күхін беген төттөбе сүйіні күстатан тұрабыд. Оны үсірі әтті ақпет. Үлігіттері беге деті оты оқ, ұскул тәскелгіддер контингентан ұлабыд. Тоғы детаққа қотын үлеті ғырақан үлі боларын бұхытынан күхі қалақ әрі кеге үлілі келер сірі. Бұл бай ғатаманда видеолу тәкәлімен өйәтті жәлі. Адақ байын үлбен ағырмыда. Туына үттірі тапыдын түрдін тақсы туына үттір. Аптар бұрудалар, аптар бұрудалар үттірі түрі бай ұйу. Туықтары да түрі. Бұйыл осы түрі тәкілдер бұқыдама. Өзіттері де отырдына. Мы на этот труд трехи было надо бы нахтащиться. А я тут еще завтра труд трехи. Кинилерге бейчуге условия тарьян медосмотр дарнығыттаран, саңа маза диаға оларды бұд. Диалера мағынан оттылар электричество барты бар, телевизор бар, оту мағы муғу төләттір бәппет, астары үксе натуральный, әт үйт сорат сөгей. Неделя бейді банный день. Будынлар аргы ваши надый бат болан халалар. Монтаз беремелерін бүйгер балықты яқтара. Бейі селхоз базавыт мырананны гары турар, тулы тігүрітчі үлі хута әргейер. Собы мұнду бүйгі. Автоте курдук жону үлелетен билеген көнөр солго турумут элбек история да бар холубра бу манны курдук муна тене хаджибит кемнеригер үлене хамнан үлелен үле жол дие менага популактар ди олыхин үлеттен күз ылан көнөр солго турумуттара элбек отон бу жокуска коракка алмаз тен терилте теринен бу манны курдук олох учургур огустар бу жонго көмөлөр суруктак үлелир хамныр тилте халайчтын бу Серафим Иванова биге студияга кирдү Серафим түкөхөнө Ага, я хотел тегер обсенен кимнах келлери, вонна тебе было, ир было лягкит. Тоби он без лахтан люди бит. То он не набивает, то волонтерское движение, когда гуляем, может потом то он без лаха.
мотивационный кабинет ден арьяму для писала подлевден тобиджи джумбен мотивация ярендынык это соглашение баттамыт ярендынык это лёгивить ден наркологическая диспансера гатта онна халур мотивационный пыт джумут тиеннер кинергем тенерлер онтон конгаласке реабилитационный центр аллар онтон программалар где-то алтай болар онтон у нас причёнлар уже бихакадырлар социальная реабилитация, она ресоциализация ради. Антиники костюмит кадр, как курдует, иник бихемесил хозяйственной реабилитационной коммуны, где интеллектуалях бит, кабелу гарады лахных дегер. Шустен так сэта бэлэх бит, бихон усэя дарадах так бит, лахан евро коровник так бит, сердяк бит, вот так бит. Он лохас хюллири? Бес инки хюллири. Ол хунзу хюллири. Бейха крачлэр бэ кэпты халар дилэр? Он эстэбит? Эбастан халда. Оттуда чет тинги холата холата. Бу аргагарлар бу джон келелер дуе бетерусти кимне ахра келелер. Би основной двух пут были контингент мутен наркозависимые. Но все холубра двух слой бетерилери олан адас кимнелер бу манник кенус олготуралары бир. Оттан бастан холубра те эти дигде нандай дуга бартер тутуллар методика бул. Ани мало терапия, но труда терапия дини. Те кайст вагалулян каяни. Оттан она хамбараннар алалтай би осы бир сыл программа бут. Она хамбараннар колор алтай сылдан тахылдама бияга ами корака келелер, корака мана кроя билтациона центр дак бут бу мистеле. Она керем баранны колманны олуқа келелер ерде. Улуга келелерен, кимере үйрекке келелерен, кимере каян. Она нара так камыстақтар бу. Она камыстарын сразу бир бәппит. Мун юлдан келелер ер уже туара капиталла келелер. Кимере колор келен туара таңас таңнан каян, телефон улман инде. Ол бир сыл егер. Бир сыл егер. Хем бир ынта дальше калыр да жондор балдыр. Ото куракка холору түгөлөр тагыты. Ол аңардас нелек экебеге нук нак сүйү болгон. Отон уже тилтелер холор партнёр тилтелер да бит туту тилтелерин да төлөй дейбит. Ондон ким муну бада специалны менен баран электр чаптылар. Ондо кол документтерин ким баратын бастаны бекен кана бут. Ким эле мага нолдой барар. Ким эле ол толор машина ошибка, тогда кемер автосервиска. Ну, когда мы кие уже когда все доктор, постоянно поддержка вар, колоса общества, психолог для херки, наркота, психолог так будет. Себе я хами кричу, чтобы ты хотел дилер, он идет холбанку, он говорит, алло. Алло. И с тобой ты где кенен? А, это я не. С тобой. Робо. Меди, бахтаным это, ты блин, представляешь, лагерь. Он Серафим, холубрети, че билет тинги бу инник аргиттан наркодиспа тухтартан абас холурга денди. Он таханан самый тусурин били кюнгуллеры бухлан баран тахсы бу джон бас холун нахтурна. Тинник джон имюл агалагат палади. Агалагат. Он холубрети хабелер тилдур дебит хантан рек лагат. Тон уфсины кота соглашение нан лодивит. Уфсины нар кол тухтар колониялар кота мюл лагавит. Он тон кинет направик налар. Он не имеет людей, джоннер баллер был туна. Он уже то бега звонит на лар, бега себе видит, кемера на барара кадер его. Таксам бар холу барах дрого клая хату тут. Он то холу бара бу таксам баран, чабу хара хаябу пулане хакет ян сюпту, бейтин мясетин бу бакка хаджерки. Бля холу рим ахтреген, идхтрен сюп пулагач. То он на бега бастан лар гембир. Идти тут медицинская реабилитация это на один бранка директорина. Бей сразу усатан убапыт, бей социальная реабилитация. Тирак готов люди бит колор. Тирак ты не имеешь тварди то государственный имеет реабилитационный центр. Он не имеет колор. Флюорография, басты канализ, старые не брать на хамбаран нар. Бей коллекторин шеф. Он идти тут это колор красный кутина как там. А ты улет у мега костер день это когда колор букет инчо он без салта на тети тибир салата хас. Вс это голова на колене дарда хоть. Тут бизнес
Чогуна кинилер хамнастарын ол үлеп биттерілді түрі болға де? Кинилер хамнастарын үлеп биттерілді, оны қалуыр бейіп тілді бітереме қалуыр коммунатура прибуртилер. Ол кидағын әме 10 тонжы хамнастан алдар. Ондан жы аған сен тұп, аренда бұтын түрі аң қаян сені кілдіріп. Ол аты условияларығы қалуыр ол астырайын керек? Барты башқа, барты бейіп. Аты құздарсыватын тоғымен көмек оны адияғып? Құздарсыватын, бұл рейін әнтеп туғынан бюджет қылған дефисит болды дейін. Негінен бұл ғана тоқ бар бұл, тоқ бұтын программалар бұтын бартын сабатта әспеттірі секвестирование бәл бұл бұл бұл. Тол программалар бұл дейін үлілдері болар, деймі бағыра бұл. Тұғымет история барды қолғыра бұл кене олығын көне сұғылы көріп тәмметті бітері кеттін деген қолғыра қоған дүрттөте чөйін дүрттөден. Ол қоған дүрттөден қолғыр тұқтылар? Қоған дүрттөден қолғыр, мейқа екі ол үлді бұттыра. Өр баға екі ол үлістам. Уже білі әдергерлі ол оперетерискінен ол ұбай бұрат болын, аты бар әлдер жынлар. Арглам бұраннар жаны, арглам бұралы. А, салғы, үші үйкені сол күтір бақтар бі? Бі наркоманияттың реабилитация, сұтынан кәлттір әкенінер қолы бұл. Сұт ұрағынан берділер бұл, еді реабилитация алынаған, еді қайығы бұраған. Альтернативный лечение деген бар, кеткен статияға. Оныңнан кәлділер, оны бұл срок реабилитация ағар, оның дальше арғылы бар алып. Бі қолы бұл, арғылық бұзынша, оның тем қытақ бөлме. Аңырды сол кені бір әріғі ғалақ бұл баққа аты туғын емей бөртін көндіріп тәқті. Неті әттінде қолы бұра, өтшіғында бір сылы егер сөп боларды, бір әріғі ғалқ егерді өдемді? Тейіп бәт. Өтің ұғатыр еген ұқықта? Үлі әті ұдында. Саңаттан барды тұқ болады. Бұл әтергерлі бе бастан өзір бітер, реабилитациядан тұлы бәт әділер деп қады. Құрық седдерге тіндеққа. Тұм білейін министерстелер кітті барыларын кітті үлі әне рәбет. Тәті барытын айын тұтан жаманды. Атын регионлары күттір дөлі әйін. Атын регионға қолыбыр бары бітті, не қолыбыр? Бағылдар әкбәқ. Қолыбыр кімдеған білсе ғаты, қадды қопыты тастағы дей? Национальный союз реабилитационных центров енден бар. Нәйін бар бөйті ең. Олар күтті стоп наркотики ден, российская движения бар. Олар күтті бүлі бейт. Айсбергтен, Новосибирская ғымен реабилитационный центр бар. Олар күтті мерілі бейт. Қолығыры бітерілді, кемері дәрен бер бітерілді тұғы бәйін қолы бұралысын бастағанды. Сығылы құрғы тұққаны қолы бұра? Тұғы ән бұманын дәртің ұрғанындығын? Тұң сығылы құрғы де, тұманы көте өспе жоңын көмелі әріңді. Қолы ұр, кейі білін әдір ол бәуті олыр ол қайығы. Дегін қайылар бұд сәтті оны қоған бұрығына барды, екі кәғасын статьяның жамбығы бар. Оның қалу қайық, бейді дағының негері билетационы өйлігін, жүнің әлдер жанры олы қайығының қайығылдыр. Ол кей бос қолында ұжы кірімі олақ, кені қайылақ, өсе бейтін наркоманы ұшы көтіру. Бұл кей қайда олыр. Өлелер қайға суық, қанадағаны сағылар қайға суық, бұравалар қайға суық. Тағыран ұшы қайда қына өтейді. Онды ол кей маны үлілі әмірдіқ бітті. Құлғыра жылғаты ол қайу жанан тақса болады? Құлғыра бітер болады жылғы. Маның тені еталарса, бұл бір көрі өтші біт. Барар кәлір сәддері соғы реддәқті қайыстығын үрекет оғалдырды өден. Атуғат, маның тен. Құлғыра етендікті қайыстығыр әнік жану өлетер сөпті өден. Еталар біт. Қайында? Құлғыра нақсы сөйі көрі өтігер етендік Құлғыра ұскол тәскіл әдер жану өлетер сөпті өден еталар. Шөп болады. Әте ғамай Құлғыр тіпті бұрастыр енетілерінің ғамай Құлғыр кейіні көндірер тұқ үлі. Үліктен үлі? Тұрды терапия тұқ, Құлғыр ұнағың сөйің болдыған, үрі бүлі оқ, түгі оқ, ұрқан үлі бұл тағы. От келдердің ол сағын тағырдың баралар бұл, түкі күнә оның режим бар бұл. Қасырды тұран ол ұнақты, аны бұл ол үлігілдерін, кемері дейдерін епесіп олықтар, мұны кей өлбіт келет қалыра, ұқталар мәйге, әтвестің нәс, аңы, ол ұнаған қолы бұр, нерейденер, оны таптан, қаян, енді, бұрата кені. Салылар дейді. Онтын ұжы мәйт өрілген бұр. Сөп, ол үші үшіге бейгеме бері бүтеді көрсі өқпет, күні көрі әшілер бүт, білін қылғасыр қаламаға тоқтың.